ehitustest kooli . su enda juurde võtma , et sind ei paljastataks . juba raviaja keskel , kui sa mõistusid su lamas , kartsin seda sageli . aga õnneks on vend salgus nii vana , et kui ta oleks midagi märganud , poleks ta kunagi reetnud . kui sa ka täiesti toibud , pean sa siit ilm kahtlemata ära saatma . oh Jürgen , kas Jumal on annetanud põneva aja , nii palju armastada me võime üksteist . ettevaatus , ettevaatus . ma pidin sind kaitsma , sest see oli mu kohus , sa taltsutamatu laps . Jumal ei arvesta seda kui minu pattu , sest olen sind hoidnud surmast . Jumala eest , Margareeta , nad tapavad sind , usu mind , seepärast ma vannutan sind , ole ettevaatlik . Rõõmust hüppab mu südameke . kas sa oled jälle minuga , Jürgen ? jaa , ma olen . sa mu isemeelne rootsitar . kas sa armastad mind , Jürgen ? ei . jaa , Margareeta . ma teen suurt pattu ja armastan sind rohkem , kui suudan sõnas öelda . siis on kõik hästi . Margareeta . Ven Franciscus , Ven Franciscus , Ven Franciscus . kuidas on kauni kooripoisi tervis ? ma just kuulasin ta hingamist ja arvan , et ta hääl haiguse järel kõlab kui inglil . siis on hästi . oi . kuid uudiseid toon . me kloostrit peatselt piiskop Riiast külastab . seks puhuks vendadel on otsustanud kõik kooripoisid rõivastuda ühtlaselt . homme on Rätsepa juures rõivaproov . Paksva piisku , mu vennad . rõivastuda ühtlaselt , mis ei ole hea . peame pagema , Jürgen . ja kuidas seda teha ? peame leidma sadamast kõrge paadi . peame korjama toitu leivapalu kõrvale pannes . kaugel väljal mul leidub üks peidik , kuhu me saame kanda kõik moona . hea küll , kuid mis saab homme ? homme vaid mõõta võetakse . teesklen haigust rohkem , kui haige olen . Margareeta . hirmsat pattu teeme , Margareeta .